Simungni yapangke subrayungno borong khlaimase butu aroke simungno tei phwrwngmano saknang jagya. Angsla nöphani phwrwngmungrokno khnadi tei nömani phwrwngmano saknang yatagdi. Tamni henba aborok nini khorokno mwchang rwnai khumtrang tei nini motokni rang bwtang hayungnai. Jalasa sumsu gwnang rokno no yaksoke ta khnadi. Tumung borok phaidi jeng khoroksa sugni thui kos rwna bagwi huijaglai tonglaina. Borok kaham rokno bwthari tongthokno huijaglai tonglaina. Hakor kuthuk haike kwthangai no borokno monoklaina tei hakor kuthuk bisingo thangnai rok haike monoklaina. Haike jeng bebak mani morokno manano jeng sini nokrogo segui tubuma manui bai supungano. Nungbo jeng bai baksa pat kasa rui banta thukdi chini jotoni rang bokol kaisa se engnai hwnui sakhe. Jalasa nung borokni alama tahimdi nini yakri no borokni alama bai kesal ke tondi. Tamni hinba borokni yakri hamyo thang tei borok thwikiklaina ke kodo. Tamni hinba tok masa sugni mokol bwskango khwi thonmalai mungsa sugya. Haifano a borok bai thangni thwi kosok rwna bagwi se naising tonglaio. Borok sakno bwtharna bagwi se naisinglai tonglaio. Omotui ke khamaiwi manna muchungnai rok tei haikhe no painai abo no mannai rok abo bai gaijarwi paijak.